Chini bukhukjwk jodi tongmungno o hapang o Tripura rangchak ha-o tongna jodi Ishorni uporo jodi bo tongna muchuk phano bo tini o hasaka doctor rok sai rikha te koyek din se tongsinai borok aswk tongra hwnwi belai khe kharokma singsa, belai khe ang nijeno mokol muktwi kwlai thangkha tini bini ma kabo ani bwsano bahai khe pran bachi rwsinai. But Ishorni upore se wng sio tabuk Sanjana no. Lakh lakh rang rwi phano bachinani sombhob. Hai phano suri jabai di Sanjana mwnaini bagwi. Bo bwswk jora hamno. Saimiya Bangalore tukha. Miyano tuo tini no duita hospital change khlai paikha. Kebo admission narwkliya bono. Tamo aswk rugi wngkha bini obo. Belai khe uanama singsa kok. Nangwi tongo tebo chini bukhukjwk Sanjanani bagwi help nangwi tongo, donation nangwi tongo. Rwbaidi chini brother Pohor and Bishal Debbarma borokno special hambai, thanks for tangwi borok aswk borok o mwnai Sanjanani loge o tini chwng aswk watwi sek sek chwng Tripura People Foundation ni bwkhaktwi 10 people twlang thangkha ani team rokno. O jotono sarik kaham, tabukno hospital ni phai sopaidro ani mokol mwkhang rok nugwi mankha. Tini Sanjanani bagwi sapungno o jaga, Bangalore Korbangla opposite. O hospital o twlangmani sajakha je bono duita, Bangalore o duita hospital change khlaikha. Sai rwkha bono direct orono treatment rwi mangwrak aswk infection hwnwi. Belai khe uanama singsa, belai khe kharokma singsa. Chini bukhukjwk Sanjana Debbarma tamo bachinai o swngcharo na bachiya, haino hai ruwana ma rwjaknai borok. Khwna morning ni borok Mumbai o ma tlangnai bukhukjwk Sanjana Debbarma no. Clear koktwma norokno ang clear sai tongo. Jara ani video nai tongnai rok, jara Bangalore tongnai Tiprasa rok, please kebo jodi o hospital o thangna nangya, Sanjana mwnai no o hospital ni shift khlai tabuk hotel o booking khaiwi o room o tlangjak. Belai khe uanama singsa, tini bini family kablaijak, dukho nangjak, borok soijon phaijak. Chini bukhukjwk jodi Ang haino hai tei kaisa bukhuk Sanjana Debbarmani bagwi update twi phaijak ani bagwi. Norok bukhuk Sanjana Debbarmani update khwnamani pore norok belaino kha khamjagwi thangano, mokolni muktwi rosawi thangano. Norok video ni screen o nugwi mankha na takhuk Pohor Tripura no. Bo kaisa video swnamwi saklaimani je bukhuk Sanjana Debbarma no je duita hospital Bengaluru o treatment khlaina bagwi twlangmani, a duita hospital o no bono admit narwkliya hwnwi bo sawi khwnamani. Tamni hwnkhe bukhuk Sanjana Debbarma belaino sak hamya wngjak. Amo bai a duita hospital o bono narwkliya hwnwi bo saka. Tabuk bukhuk Sanjana Debbarma no Mumbai o se refer khai hornani hwnwi bo saka. Tai doctor rok sap sap saka je bukhuk Sanjana Debbarmani yaphao somoi belaino kom hwnwi. A kok khwnama bai bukhuk Sanjanani nukhungni borokni bini ama tai takhuk song je bono chubanai rok Bangalore o jotono mokolni muktwi yorwi ma kabaikha. Norok miya bo kaisa mangpili o nugwi mankha na je takhuk Bishal Tripura ni mokolni muktwi bo yorwi kwlaimani. Belaino kha khamjak tabuk bukhuk Sanjanani buma bupha song tai bono joto chubanai rok. Hwnkha khe norok o mangpili o nugwi mankha na je bukhuk Sanjana Debbarma no tabuk rangni logi logi surimung se belai nangsukgo. Tamni hwnkhe tabuk bini Bengaluru o treatment wngliya, tabuk bono Mumbai o se ma ohor sinai. Hwnkha khe norok nugwi mankha na o mangpili video ni screen o. Saimiya Bangalore tukha, miyano tuo tini no duita hospital change khlai paikha. Kebo admission narwkliya bono. Tamo aswk rugi wngkha bini obo. Belai khe uanama singsa kok. Nangwi tongo tebo chini bukhukjwk Sanjanani bagwi help nangwi tongo, donation nangwi tongo. Rwbaidi chini brother Pohor and Bishal Debbarma borokno special hambai, thanks for tangwi borok aswk borok o mwnai Sanjana loge o tini Chwng aswk watwi sek sek chwng Tripura People Foundation ni bwkhaktwi 10 people twlang thangkha ani team rokno. Chwng jodi Chwng jodi bagwi nai manager hinkhe kisa kisa bagwi 10 jon borok na khe o Sanjana tini bachawi phaima kamo. Bagwi bo nai maya. Mokol bai simi naijaknai kisu khlai maya ang mwnaino. Ang surio Ishorni thani, Bhagwanni thani. Mwnai Sanjanani kisa hamrwjadi o Ishor, o Bhagwan. Tini aswk ha kotor Bangalore kotorma o hospital o se admission narwkliya hinkhe bono bo jaga twlangwi hamrwsinai. Belai khe jwngjal kotorma achaijak. Belai khe uanama swngsa, belai khe kirima swngsa. Ani jibono first time omo khe bemar nangmao. Tabuk Mumbai o norok surijabai di. Ang tongnai bai Da Pohor rok, chini mwnai Bishal rok, tei bini mama tongo, borok six member phaijak, borok six member, borok tabuk hotel book khlaikha. Saimaya Sanjanani bagwi tamo bwskangni bagwi belai khe dukho nangjak. Chwngbo dukho nango, tangwi dukho nangya tongnasa, chwngbo dukho nango. Chwngbo bono kaham khlaiwi treatment rohorwi je rohorna muchungmani bo, hai phano bono tini Tripura o rang kwrwini bagwi buini phatar haste o tu phaimani. Tini bo tini obo hai khe sajago. Belai khe uanama swngsa, belai khe kirima swngsa. Surijabai di takhuk tai bukhuk song, norok mwnai Sanjanani bagwi. Ja mansak surijabai di, belai khe condition hamya wngwi tongkha mwnai Sanjanani bagwi. Chwng tam khlaina, chwng nai kosom naimano tong tei kusu khlaina kwrwi. Ishorni thani se tabuk. Ishor jodi mwnai Sanjanano narwkna hinkhe bini uporo se, Bhagwanni uporo, Ishorni uporo. Bini uporono bo narwkna, narwkya. Mungsa khairwlai do. Belai khe kharokma swngsa. Obono takhuk tai bukhuk song tinini matter norok buji mankha. Mwnai Sanjanano duita hospital o treatment ni bagwi bini cancer hospital o no rikha. Puila hwnkhe hospital private o twlangkha. Private ni hwnkhe aswk amount sano, aswk rwnani khomota kwrwi, 3-4 koti borni mannai. Hai phano government hospital tukha Karnataka, Bangalore o. Hai phano oro bo doctor rok sai rikha. O osusto no chini thani wngrak, oino kubuni hospital Mumbai o twlang di hinwi saklai rikha. Oroni MBBS. Hinkhe uana laikha chwng. Aswk 20-30 jon thangjak tini mwnai Sanjanani bagwi. Aswkno takhuk tei bukhuk song norok khnawi mankhna, nugwi mankhna ani video nai tongnai rok. Ja mansa o video no share khaidi, jemon rangchak maya gwnang rangchak Tiprasa rok khnato je mwnai Sanjanani condition bahai wngwi choli tong tabuk phano. Belai khe kapjak bini ma, bini babu, bini mama. Belai khe kirima swngsa, uanama swngsa bai bemar manjakha chini bukhukjwk Sanjana. Obono takhuk tei bukhuk song joto suri jabai di mwtaini thani, joto suri jabai di Isorni thani. Mwnai Sanjanani bagwi Ang jotono thani koio. Tabuk bono kuno hospital o tlangliya, tabuk hospital ni bono tuphaikha. Tabuk hotel o, hotel bara nawi orono tonglainai khwna bono Mumbai o rwana rwjaknai morning ni time o khwna Mumbai o tlangjaknai. Aswkno hambai jotono.